Yuhu. Buenos días, buenas tardes o buenas noches. Vaya, hace mucho tiempo que no logro hacer esto. Encontrar horarios tan perfectos que primero una, luego otra y ahí al final otra. Primero Sonido de Libertad, luego ¿cómo se llamaba la de carreras? Gran Turismo y al final Héroes. Sí, solo así se llama Héroes. Primero, y las tres basadas en hechos reales, sí, así las dicen. Sonido de Libertad basado en hechos reales, Grand Theft Auto basado en hechos reales y Héroes basado en hechos reales. Y diría hay chance y los tres tienen finales buenos. Sonido de Libertad, algo sencillo, Grand Theft Auto, algo más veloz y Héroes creo es de una guerra, mucha acción y violencia, así que sí, esa para el final. Y luego que más, a ver, la primera, bueno, en los tres siento final bueno, medio bueno, algo agridulce. Y la última porque es una guerra, la primera secuestro de niños o algo así. Y la segunda pues sí que tiene un final feliz, pero así es como pude verlas. Primero Sonido de Libertad, Grand Theft Auto y al final Héroes. Uy. Y pues a ver. Sí, creo que es el último día de Gran Turismo, solo hay un horario a las 4. Y así que pues, yay, no me la perdí. Por ver otras o sí, que esta quería verla el lunes, pero uy, la aplicación me engañó, no me mostró los horarios de ese día, me mostró los del martes. Así que pues ya ni modo. ¿Eso? Buenas tardes. Pues a ver, creo mi primer boleto para Sonido de Libertad a la 1:25. Sí, cierto, a ver. Intento mis tarjetas. A ver. Estas dos. Te informo que esta ya cambiamos de... El plástico ya cambió, ya no somos playback. ¿Te gustaría cambiar por plástico? Bueno, está bien. Sí, la tarjeta sí te Ok. Uy, qué mal, esa no me la vi venir. Ya no me van a dar puntos en las compras del Soriana. Uy, qué mal. Sometimes. Tu tarjeta es ¿No? básica. ¿Te gustaría subirla? Bueno, ya tienes para pasar a oro. ¿Te gustaría subirla a oro por 39 pesos más o básica está bien? Sí, la subo ahora. Sí, son 39 pesos. Ok. Voy a ver en esto. Sí, mayormente pensé que sería gratis, no que me cobrarían para subir de nivel. Aunque logré lo que no logré con la tarjeta anterior que perdí. Sí, el que tiene está bien. Bueno, solamente algunas veces creo intentado usarla, me pide contraseña y la que le puse pues me dicen que no tiene contraseña, que es mi fecha de nacimiento y todo eso. Te menciono porque te va a llegar un correo para que puedas cambiar tu contraseña. Ya va a ser una que tú le pongas. Ok, yo también conservo el papelito en el que viene esa tarjeta. Cambiaron la tarjeta, ya no es Payback, ¿por qué? Ya se mudó Payback de México. Qué mal. Ya no
Atención, ahorita esta noche funciona, bueno, sí tiene descuento, pero hoy tenemos descuento en el cine, de 35 pesos el boleto. Los Ok. boletos son los disponibles en la pantalla está abajo. Ok, intentaré el 5F. Sí, 5F. ¿Sí? ¿Sería algo más Ah, aparte? la primera, Sonido de Libertad. La segunda, las 4 a Gran Theft Auto, no, Gran Turismo. Gran Turismo a las 4, ¿ok? Sí. ¿Paciente? Ah, la misma. No, es Sonido de Libertad. Ah, sí. Gran Ay, Turismo. espérame, es que le moví. Ups. Una es en la de ahorita y el otro es a las 4, ¿verdad? Sí. Este es el 5 y el otro. Gran Turismo. Uy, intentaré el. Ah, bueno, ya que intentaré el 5E. Sí. ¿Sería algo más? Ah, sí, la tercera, Héroes a las 6:30. ¿Me ayudas con 200? A ver, intentaré el 7F. ¿Ok? ¿Sería algo más? Nada más. Ok, serían 105. A ver. Y allí tiene. Es uno de cada persona. Muchas gracias. ¿Sí, aquí? Eh, Sí, a ver, un momentito. Uy, arreglo mis manos. Ah, sin corte. Luego tengo que editar mucho más. Ujú. A ver, este en mi bolsillo. Ay. Y listo. Uy, aunque tendré que cortar para no asustar a la de los boletos. Sí, 3 boletos. ¿Hace cuánto que no había esto? 1 y 2 y 3. Todo lo que digo es verdad. Corten. Hoy pues qué mal, al parecer es a las 7 salió de Libertad y luego aquí mismo Gran Turismo, así que no está el sonido de Libertad. Y luego salgo, hay unas cositas, ahí viene alguien, corten. A ver, espero final bueno, en serio, corten. Ah, pues justo en el otro lado, a ver, no, aquí, a ver, ajá. Antes de verla, y después de verla. Sí. Y algo que olvidé decir, así no vi ni un solo tráiler de esta película. Ajá, una producción de Eduardo Verastegui, ahora lo sé mejor, el agente, el ayudante rico, él dirigió la película, se metió a sí mismo, y no puse atención en eso. La niña que va a buscar así su hermano y los que lo secuestraron. En el auto llanteras y a la bodega para el barco carguero. Sonido de Libertad, ajá. Los niños de Dios no están a la venta. Oh, sí, la frase de la película. Vaya, debí haber visto este póster antes, pero está justo en el lado contrario, a sala 1. Totalmente, salas dispersas. Quizá alguna función tuvo su función aquí. O sea, una increíble historia real. Ujú. Bueno, y pues ahora me apresuro. Compro algo de comer o algo. Bueno, aquí checo, corten. Y ahora sí, antes de verla y después de verla. A ver, basada en la increíble historia real de un jugador que se convierte en corredor. Ajá. Gran Turismo GT de jugador a corredor. Asus, Michelin, mismo. Bueno, empresa, compañía de autos. Bueno, esta sí creo va a ser increíble. La siguiente, Héroes, quizá. Bueno, pues a ver si es primero Sonido del Silencio, Gran Turismo y Héroes. O a ver cómo sale al final. Pero creo que esta sí voy a un final mucho más no tan
cosas turbias del mundo real como Sonido del Silencio o Eres. Bueno, a ver qué pasa. Ah, sí, la anterior sí, un final feliz. Corten. Hoy tengo el tiempo en contra. A ver, aquí está el póster. Antes de verla y después de verla. Y sí, tampoco vi ningún tráiler de esta película. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 y canicas. Héroes. Sin esperanza, sin escape, sin miedo. Septiembre a las 5 voy corriendo. A ver, espero termine mayormente en final. Bueno, uy. Ah, sí, Grand Theft Auto, increíble película. Uy, un muerto, qué lástima. Pues, a ver, me vine a otra parte porque aquí no hay póster. Así que a ver cómo me va, a ver si estoy rodeado de personas o no. Corte. Bueno, pues quiero ver otra vez el póster de Héroes. Sí, mayormente hoy todos muertos. No había distinguido a muchos adolescentes y solo un adulto, el de la bandera de México. Batalla activo sin la vaina, algo así. Y bueno, sí, a ver, la sinopsis que vi en la aplicación sí decía basada en hechos reales. Aquí en el póster no, no lo dice, pero sí que me lo creo. 1845. Ah, vaya. Y luego sí creo ya está de noche, la luna. Uy, quiero hablar, pero no tengo tiempo, tengo que correr a... ya saben dónde. Y algo más. Bueno, me da flojera ahorita hacer el espacio negro para 3 películas. En mi siguiente video hablaré bien de ellas. Voy a 3 increíbles historias reales a ver. Primera, pues buen patrocinio. Segunda, mucho mejor. Y el tercero, un poquito chafa, pero rayos, la historia sí que es grande y fuerte. Tanto que ni siquiera me importan los efectos especiales, son chafas. Güey, y además siento mucho sueño como para poder pensar bien, lo siento mucho. Y algo de hambre también. Rayos, el cine es increíble. Hablaré esto después bien en el siguiente video cuando no esté tan desorientado. Pero en serio, que tengan un buen día, una buena tarde, una buena noche. Dulces sueños. Corten.